Эхиримжи вахтара Сулейман-Стальский районда экономикадин, культурадин ва яшайишдин рекьерай аквадай хьтин дегишвилер жезвайди гьар са агьалиди мукьувай атӀанва. И жигьетдай райондин агьалийриз къулай шартӀар тешкилун патал кьиле тухунвай гьерекатар лап виле акьадайбур хьанва. Хайи райондин 90 ва чӀехи шаир СтӀал Сулейманан 150 йисан юбилеяр къейд ийизвай йис чи районэгьлийри цӀийи агалкьунралди къаршиламишна. ЦӀийи йисан вилик ва ам алукьай сифте йикъара жегьил ва эгьли районэгьлияр райондин мугьманар патал Кьасумхуьрел ял ядай, рикӀ аладардай ва азад вахт акъуддай паркарин майданар арадал гъанва. Алатай йисуз Дагъустан Республикада кардик кутур къулай шегьердин шартӀар тешкилунин федеральный программадик кутур 17 райондик чи районни акатнай. Адан бинедаллаз Кьасумхуьрелни ЦӀийи хуьре ял ягъунин кьуд чка арадал атана. ИкӀ, сифте ачухайбурукай сад ЦӀийи хуьруьн Чернышевскийдин куьчеда авай парк-сквер райондин дамахдин чкадиз элкъвенва. Ина гьар йикъан ва рагъдандин вахтара аялар галай дидеяр-бубаяр ял ягъиз сейрда авай хуьруьнвияр аквада. ЦӀийи хуьруьн мягьлейрин кварталда туькӀуьрнавай и паркуна ацукьдай скамейкаяр, булах, марфадикай далда жедай навес ва аялар патал къугъвадай къулай ва лазим истемишунриз жаваб гузвай тадаракар эцигнава. ЧӀехи шаирдин юбилейдин вилик вири районэгьлийриз, чи милли литературадални культурадал рикӀ алай инсанриз цӀийиз мукьвара ачухнавай сквер зурба савкьват хьана. Ина шаирдин тӀвар ганвай сквер дибдай цӀийи хъувунва. Гила чи зурба ватанэгьлидин гуьмбет элкъвена тарари, кулкусри безетмишна. КӀвачих хъсан еридин плитка, аялар патал са шумуд къугъвадай чка, карьердин къванцикай хъсандиз туькӀуьрнавай булах кардик кутунва. Йифен вахтундани инлай инсанрин дестеяр кими жезвач. Ина инсанар патал йифен экверин лампаярни эцигна. Иниз атай инсанрин гуьгьуьларни ачух жезва. Идахъ галаз сад хьиз, къулай шартӀар арадал гъунин программадик кваз райондин центр цӀийиз плитка тунвай тротуарди ва Ленинан тӀварунихъ галай майданди, памятникдин патав гвай цӀийи хъувунвай чкайри генани гуьрчегди ва къулайди авунва. Чи агьалийрин уьмуьрдин ва яшайишдин шартӀар генг авунин программадик кваз районда мад кьве майдан арадал гъанва. Ибурукай сад СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай куьчеда авай пожарный частунин патав ва муькуьдини райондин ярж ва тай тир цӀеридвилин муькъуьн патав кардик кутунва. Алай вахтунда районда уьмуьрдиз куьчуьрмишнавай программадик кваз санлай гьисаб акьурла 3000 квадратный метр цӀийи паркаринни скверрин майданри кьунва. Скверрин мулкар алай майданрал 550 кубометрдилай артух яз бегьерлу накь гъанва. Ина куьгьне тарар къунарай акъудна, цӀийи жинсинин къелемар, кул-кус цанва, аялриз къугъвадай тадаракламишнавай майданар туькӀуьрнава. 29 чкадал ацукьдай скамейкаяр, йифен эквер гудай лампаяр эцигнава. Вири и дегишвилер чи халкьари еке хушвилелди кьабулзава. И чи парк ачухрай ЦӀийи хуьре чи глава Нариман Шамсудиновича чан сагърай. Вичиз генани къуватар хьуй чи районда, вилик тухудай район, агалкьунар хьуй, чандин сагъвал хьуй, чи аялриз гзаф шад хьана, икьван хъсан парк ахъайна. Зазни зун гила гьа и мягьледал патав яшамиш жезвай житель я, инал рядом садик аваз, садикда авай аялар, ЦӀийи хуьруьн бахчада авай аяларни вири, ибуруз виридаз къугъвадай чка хьана. Чухсагъул чи администрациядиз, чухсагъул вири инал зегьмет чӀугунвай инсанриз. Лап шад я ихьтин чка хьана. Яш хьанвай инсанриз тем более ацукьдай, отдыхатьдай, къекъведай чкаяр хьана. Чаз гзаф шад я чи аялриз ихьтин гуьрчег, иер парк арадал атунал. Им язва чи Нариман Шамсудинович кьиле аваз куь регьбервилин ва маса юлдашрин арадал гъанвай шей я. Квез чухсагъул, квез генани чи районда ихьтин шад мярекатар акъуддай къуватар гуй, генани куь чан сагърай. Гьелбетда, вири майданар чпин асул фикирда авай къайдадиз атун патал хейлин кӀвалахар тухун герек къвезма. Инра кул-кусар, сквер, скверриз къвезвай рекьер туькӀуьр хъувунар планрик кума. И кар муниципальный райондин кьилин ва райондин лазим тир къуллугърин гуьзчивилик кваз кьиле фида. Мукьвара шад гьалара ачухай хьтин ял ядай майданар гележегда райондин амай хуьрерани жеда. Идан гьакъиндай республикада 2022 лагьай йисалди давам жедай «Формирование современной городской среды» тӀвар ганвай федеральный программади чи агьалийрик еке умудар кутазва. Дугъриданни, районда арадал гъанвай ял ягъунин цӀийи майданри, туькӀуьрзавай рекьери чи агьалийрин уьмуьрдин ери хъсанвилихъ элкъуьрда.